Samkomubann verður hert og neyðarstig almannavarna virkjað á miðnætti vegna útbreiðslu smita í samfélaginu. Smitrakning hefur reynst erfið þar sem fólk sem greinist getur verið tregt til að veita upplýsingar. Kráareigandi spyr hvers vegna veitingastaðir sem selja vín megi hafa opið á meðan barir þurfi að loka. Fólk sem fréttastofa ræddi við í dag sýnir hertum aðgerðum skilning en segist vera orðið þreytt á ástandinu. Yfir 30 óbreyttir borgarar hafa fallið í átökum Armena og Asera Nagorno-Karabakh undanfarna viku. Ásakanir ganga á víxl um morð á saklausu fólki og jafnvel þjóðarmorð. Barnaníðsmálum sem koma inn á borð lögreglu hefur fjölgað mikið á undanförnum árum. Tvisvar sinnum fleiri mál komu upp í fyrra en árið á undan. Lögreglan hyggst ráðast í frumkvæðisvinnu í slíkum málum. Koma á 250 km af raflínum í jörð áður en vetur gengur í garð. Verkefnin eru mörg afleiðingar óveðursins í desember í fyrra. Gott kvöld. Neyðarstig almannavarna verður virkjað á miðnætti vegna útbreiðslu smita í samfélaginu. Mikill meiri hluti þeirra sem greindust með veiruna í gær var ekki í sóttkví. 47 greindust innanlands í gær. Einungis 11 voru í sóttkví eða innan við fjórðungur. 13 á spítala, þar af 3 á gjörgæslu og 2 þeirra í öndunarvél. Síðustu 3 daga hafa samtals 145 greinst með veiruna. Þar af voru fleiri en 100 ekki í sóttkví eða 70%. Og þetta fólk sem á spítalanum alvarlega veikt, að það á aldrinum frá á 30-saldri og upp í 70-saldur og það ennþá fleiri sem eru í eftirliti hjá COVID-göngudeild og það sem einlagnir eru yfirvofandi, þannig að það eru margir með alvarleg veikindi af völdum COVID núna. Í minnisblaði Þórólfs til heilbrigðisráðherra kemur fram að ef miðað sé við afleiðingar sjúkdómsins í vetur, þá megi búast við að núna verði 60 til 70 lagðir inn á spítala, 17 á gjörgæsludeild, 10 fari í öndunarvél og að 6 látist. Viðbúnaðarstig almannavarna verður hækkað í neyðarstig og hertar sóttvarnaraðgerið taka gildi á miðnætti. Þá mega mest 20 koma saman með ákveðnum undantekningum. Börn fædd 2005 og síðar teljast ekki með og engar breytingar verða á starfsemi grunn og leikskóla. Krám, börum, skemmtistöðum og líkamsræktarstöðum verður lokað. Sundlaugar verða áfram opnar en takmarkast við helming af leyfilegum fjölda samkvæmt starfslögi. Einsmetrareglan gildir áfram en þar sem ekki hægt að tryggja einsmetrafjarlægð skal bara grímu. Það tekur um það bil 2 vikur að sjá árangur að þessum aðgerðum og þá vonast ég til í fljótlegi framhald að því að þá er hægt að slaka á þessu sem fyrst. Ef við væri bara með aðgerð á höfuðborgarsvæðinu þá gætum við farið að sjá svona eltingarleik, þá gætum við farið að sjá hópsýkingar út á landi og síðan kæmi þar aftur inn í höfuðborginu þegar væri búið að slaka þar á, þannig að það gæti tekið miklu lengri tíma að ganga yfir heldur en með þessu móti. Í minnisblaði sóttvarnalæknis kemur fram að smitrakning gangi erfiðar nú fyrir sig en áður, sumpart vegna verri samvinnu við þá sem greinast með veiruna. Víðir, er fólk tregt við að veita smitrakningateyminu upplýsingar? Já, við erum að sjá það í fyrsta skipti núna, svona síðustu 2 vikurnar, að fólk er svona tregar að gefa okkur réttar upplýsingar og við höldum að þetta tengist bara smitskömm, að fólk sé hrætt og skammi sín. Og engin ástæða til þess, það sem skiptir öllu máli núna að við vinnum þetta saman og það engin ástæða til þess að hafa neinar áhyggjur af þessu og það er líka hræðslan að setja aðra í sóttkví og það eru þetta líka orðið einfaldara núna með þessari 7 daga sóttkví sem líkum í skimun, þannig að það engin ástæða til þess að annað en að sýna fulla samstarfsvilji og vinna þetta með okkur. Og hvaða afleiðingar hefur það ef fólk veitir ekki allar eða réttar upplýsingar? Já, það kannski það sem örlítið sem við erum að sjá núna. Við erum veltaðið fyrir okkur hvort það sé tengist þessu sá mikli fjöldi sem að greinast utan sóttkvíar. Þetta getur alveg verið beint tenging við það. Nú verður neyðarstigi, það tekur gildi á miðnætti. Hvað þýðir það? Þetta er fyrst og fremst hluti af viðbúnaði almannavarna sem tengist okkar samstarfsaðilum, bæði fyrirtækjum í mikilvægum rekstri og viðbragðsaðilum auðvitað og hvernig við vinnum næstu vikurnar. Hefur minni áhrif á almenning, en þetta sýnir auðvitað alvarleika ástandsins. Einmitt, og þessi mikli fjöldi sem ekki í sóttkví við greiningu, hvað segir það okkur útbreiðslu faraldursins? Já, hann er bara, það segir okkur að það bara sé mikið samfélagslegt smit í gangi, miklu meira kannski heldur en við vorum að vonast til þess að yrði bara eins og tölurnar voru fyrir 5-6 dögum síðan.
Einmitt, takk fyrir þetta Víðir. Kráareigendur, þeir þurfa að skella í lás aftur í kvöld og við tókum púlsinn á einu þeirra í dag og heyrðum einnig í fulltrúa stjórnarandstöðunnar hvort þörf væri á mótvægis aðgerðum af hálfu stjórnvalda vegna þeirra hörðu aðgerðum sem að gripi verið til á miðnætti. Ríkisstjórnin getur bara ekki hlaupið og valið svona út af því að þeim finnst að þetta hljóta vera smitsæknasti staðurinn út af því að það bara vín. En það hvað, smitast ekki ef það matur með eða hvað, eða þú veit, bara akkur hægt að taka svona ákvörðun, ég bara næði ekki. En veistu eitthvað, hvernig verður komið til móts við ykkur? Ekkert komið, bara hækka áfengisgjöldin, það reyna sig að heyrt frá ríkisstjórninni. Það má mjög líklega búast við því að það var einhverjar fleiri mótvægisaðgerðir. En núna hefur ríkisstjórnin haft hálft ár til þess að koma fram með fjármála áætlun, koma með stefnu sína það hvernig við ætlum að komast út úr þessu kófi eftir að því líkur. Og við búumst við mun betri útskýringum á því af hverju ákveðnar mótvægisaðgerðir þurfa frekar heldur en einhverjar aðrar. Ríkisstjórnin og stjórnvöld verða að gera betur og útskýra fyrir okkur hvernig við ætlum að nota ríkisstjórn okkar allra til þess að útdeila fjármunum eitt eða annað. Já, fólk sem fréttastofa hitti á förnum vegi í dag segist hafa skilning á því að herða þurfi aðgerðir en margir voru orðnir frekar þreyttir á ástandinu. Hvað finnst þér þessar hertu sóttvarnareglu sem taka gildi á miðnætti? Ég bara mjög ánægð með þær. Það var komin tími til, ég hefði viljað hafa þetta fyrr. Mista sjálfsagður, bara bráðnauðsynlegar. Þetta það miður að þetta skuli þurfa að grípa til þessar ástæðna en þetta Það eru ekki hlusta það sem þríhyggi segir. Ég hefði vilja sjá það svona markvissari. Ég til dæmis sé ekki ástæði til þess að loka líkamsræktarstöðum einhvers staðar út á landi, það sem ekkert smitir. Það verið að setja alla undir sama hatt og loka líkamsræktarstöðum á Akureyri, þú veist, það náttúrulega bara stór furðulegt. Þú veist, maður skilur svo sem alveg þurfa að herða á, en á sama tíma þá eins og líkamsræktin þetta sem mikilvægt fyrir suma til að halda andlegri heilsu og geði. Verður erfitt að komast ekki í ræktina svona næstu daga og jafnvel vikur? Já, en við förum bara gerum eitthvað annað í staðinn. Við vorum svolítið duglegar að fara á fjallgöngur og svoleiðis seinast. Bara eins og í vor, þá mun maður bara vera heima og reyna að vera duglegur og þetta þægilega að komast í ræktina. Þetta náttúrulega ekki mjög skemmtilegt fyrir okkur sem mæta í ræktina á hverjum degi. En ég geri ráð fyrir að Katrinum viti hvað hann að gera. Ertu orðinn þreyttur á ástandinu? Það allir orðinn þreyttir, en maður verður bara að lifa með því. Svolítið. Svona, ég fer ekki í eldri borgarastarf nema mjög lítið. Svona, hitti fólki mitt ekki mikið, það vinnur í heilsugæslunum margir. Það ekki allir orðinn þreyttur á þessu ástandi, en maður verður bara að reyna að gera sitt besta. Já, þetta ég orðið þreyttur á, þetta voðalega skrítið og ég mættur hérna á sunnudegi vegna þess að ég kemst ekki á morgun. Ég þarf að hreyfa mig á hverjum degi bara til þess að halda heilsu og halda styrk. Karlmaður á 60-aldri lést í bílslysi við Heydalsveg á öðrum tímanum í nótt. Í tilkynningu frá lögreglunni á Vesturlandi kemur fram að bíll mannsins hafnaði ofan í á. Vegfarendum sem að komu tókst hann á manninum og konu sem einnig var í bílnum út. En endurlífgunar tilraunir á manninum báru ekki árangur. Konan var flutt með sjúkrabíl á sjúkrahúsið á Akranesi. 22 mál sem varða barnaníð á netinu komu inn á borð lögreglu í fyrra. Það mikil fjölgun frá árunum á undan. Mjög fáir dómar falla í slíkum málum. Fyrr á þessu ári handtók lögreglan á höfuðborgarsvæðinu þrjá menn og lagðum leið hald á 100.000 mynda sem sína barnaníð. Þetta sérst ábending sem kemur frá Danmörku, eða dönsku lögreglunni, sérst að það væru sjö hitt, eins og kallað og fimm af þessum hittum eru það raunverulegum rannsóknum og út frá því voru þrír handteknir. Tvö af málunum þremur eru nú komin til ákæruvaldsins. Barnaníðsmálum fjölgaði mikið hér á landi í fyrra miðað við árin á undan. Eins og sjá má í þessari töflu komu 22 slík mál upp í fyrra, tvisvar sinnum fleiri en árið áður og fleiri en öll árin þar á undan. Í fljótu bræði geti ekki skýrt það sérstaklega nema að það bara fannst meira og komu sannlega fleiri ábendingar. Getur það bentið að þetta sé eitthvað að færast í aukana? Þetta hefur verið að færast í aukana undanfarin ár. Ævar Pálmi segir að lögreglan vinni ekki frumkvæðisvinnu í svona málum hér á landi.
hún reyni ekki að finna menn sem sækjast eftir barnaníði og deili því á netinu. Slík mál komi fyrst og fremst upp eftir ábendingar erlendis frá eða þegar haldir lagt á tölvur í tengslu við önnur mál. Auðvitað ættum við að leggja kannski meiri hönd á plóg og við myndum þá finna ábendingar sem við getum komið á framfæri við kollega okkar erlendis. Stendur til að fara í svona frumkvæði sinni? Já, mér skilst það. Á undanförnum árum hafa fáir dómar fallið í barnaníðismálum. Á sama tíma hefur rannsók verið hætt í nokkuð mörgum málum. Gögnin hafa ekki verið nægilega eða annað þessar og ekki tekist að afla þeirra gagna sem að þarf til að ákæruvaldi teljir mál líklegt til sakfellis. Eftir að menn eru teknir með barnaníðs efni hefur lögreglan ekki heimild til að fylgjast með þeim til þess að kanna hvort þeir gerist uppvísir að því að nýju. En þyrfti slík lagaheimild að vera til staðar. Það mætti allavega að skoða það. Ég ætla ekki að segja til það hér og nú hvort að svo lagaheimild þyrfti að vera til staðar en mér þætti ekkit óðurlegt að það væri rætt. 30 óbreyttir borgarar hafa fallið í átökum Armena og Asera Nagorno-Karabakh hérað. Íbúar næst stærstu borgar Azerbaijan fenguð að kenna á eldflaugum Armena en Aserar hafa ítrekað beitt samskonar vopnum undanfarna daga. Þetta er hljóð sem íbúar Stepanakert höfuð borgarna Nagorno-Karabakh hafa þurft að þola stöðugt undanfarna daga. Aserar hafa skotið eldflaugum á borgina meðal annars ítrekað í skjóli nætur. Íbúar hafa reglulega þurft að flýja í neðanjarðabyrgi sem reynist mörgum skiljanlega erfitt. Og það er ekki að ástæðulausu að grípa þurfi til slíkra ráðstafana því byggðir óbreyttra borgara hafa ekki farið varhluta af þessum árásum. Tveir blaðamenn frá franska blaðinu Le Monde særðust illa í árásunum auk armensks blaðamanns og tökumanns. Í morgun svörðu armenar fyrir sig. Ráðist var með eldflaugum á hernaðarmannvirki í nokkrum borgum Azerbaijan, meðal annars næst stærstu borg landsins, Ganja. Þar sögðust armenar hafa eyðilagt herflugvöll. Myndir frá varnarmálaráðuneyti Azerbaijan gefa til kynna að meira hafi eyðilagst en hernaðarmannvirki. Biz ermenlerden ateş sesi işitti ama korkmuruk, durmuşuk, duracıkta içeride giden döllük. Olan öz pisliği özlerine kalacak. Aserar hafa svarað með eigin eldflaugaárásum. Talið að 240 manns hafi fallið í þessum átökum undanfarna viku, þarf yfir 30 óbreyttir borgarar. Hallgrímur, það ekkert láta þessum átökum. Hefur eitthvað heyrst frá alþjóðasamfélaginu í dag? Í raun og veru aðeins frá þeim þjóðum sem hafa, þegar tekið beina afstöðu í þessari deilu. Tyrkir sem styðja Asera, þeir hafa fordæmt þessar árásir Armena inn í Ganja og segja að það taki bardagana svona á nýtt stig sem út af fyrir sér rétt af því að þarna eru árásirnar komnar út fyrir sjálft héraðið Nagorno-Karabakh. Rússar sem hafa stutt armenna, þeir hafa aftur á móti lýst áhyggjum af auknu falli hjá meðal almennra borgara. En það hefur hins vegar ekki teist frá til dæmis starfshópi sem bandaríkjamenn rússar og frakkar leiða sem á sérstaklega að miðla málum í þessari deilu. Þeir hafa hópurinn hefur ítrekkað að fara fram á vopnahlý en það hefur ekki borið árangur. En eru eitthvað líkur á því að vera hægt að koma á vopnahlý? Já, ekki ef lesið í hvernig leiðtogar þjóðana Aser og Armenna tala. Þeir hafa kennt hver öðrum dráp á saklausu fólki og reyndar almennt hvernig komið er í deilunni. Og miðað við nýjustu ummæli þá eru þær ásakanir að verða harðari ef eitthvað er. Նրանք չեն եկել միայն տարածքներ, գյուղեր կամ քաղաքներ գravelու նպատակով։ Նրանց նպատակը հայությունն է։ Նրանց նպատակը հայոց ցեղասպանության, իրենց քաղաքականության շարունակությունն է։ Եվ նրանք խնդիր են դրել հայոց ցեղասպանությունը շարունակելու այսօր։ Armenia by applying heavy artillery attacks Azerbaijan's territory region particularly and also other surrounding regions and including it's in a particularly it's in a civilian population. Donald Trump, Bandaríkjaforseti, sem hefur verið á sjúkrahúsi í 2 daga vegna COVID-19 smits, verður mögulega útskrifaður á morgun. Þetta sögðu læknar forsetans á blaðamannafundi í dag. Þar kom líka fram að súrefnismettun Trumps hafi tvisvar farið undir eðlileg mörk og hann hafi verið með háan hita. Þá hafi hann fengið bæði súrefni og steralyf en ekki hefur verið upplýst það opinberlega áður. Síðan þá hafi hann verið hitalaus og heilsa hans fari áfram batnandi. Haldi sú þróun áfram, gæti hann farið í Hvíta húsið á morgun og verið áfram í meðferð þar. Formaður samtakanna 78 segir fyrirhugaðar breytingar á lögum kynrænt sjálfræði, tryggja börnum bestu mögulegu heilbrigðisþjónustu.
Hún telur að orðræða gegn hinsegin fólki eigi ekki upp á pallborðið á Íslandi. Forsætisráðherra leggur fram þrjú frumvörp breytingar á lögum kynrænt sjálfræði í næsta mánuði. Formaður samtakanna 78 fagnar breytingunum og segir þær veigamiklar. Þær eru fyrst og fremst mikilvægar fyrir trans og intersex fólk. Margt af þessu í raun og veru bara viðbragð við lögum kynrænt sjálfræði, eða svona breytingar sem þarf að gera vegna laga kynrænt sjálfræði. En síðan eru þarna tvö frumvörp sem að skipta alveg sérstaklega miklu máli. Annars væri lagt til að 15 ára einstaklingar í stað 18 ára geti breytt skráningu kyns og breytt nafni sínu. Oft eru krakkar að byrja í framhaldsskóla og vilja hafa lokið þessu fyrir þann tíma. Og hérna, gott að geta tekið ákvörðum það sjálf. Hins vegar er lagt til að varanlegar breytingar á ódæmigerðum kyneinkennum barna undir 16 ára án samþykkis verði einungis heimilar af heilsufarslegum ástæðum og að undangengnu mati þverfaglegs teymis. Formaður Miðflokksins gagnrýndi frumvarpið harðlega í vikunni sem leið. Nú ætlar ríkisstjórnin að banna foreldrum og læknum að nýta nútíma lækningar. Þetta er aðför að framförum og vísindum, þetta er aðför að frelsi foreldra, þetta er aðför að frelsi heilbrigðisstarfsfólks og þetta er aðför að réttindum barna. Það bara er ekki rétt. Og þarna er verið að tryggja bestu mögulegu heilbrigðisþjónustu fyrir börn. Þarna er ekki verið að tala aðgerðir sem að eru lífsnauðsynlegar. Heldur er verið að banna aðgerðir þar sem að sko útlitslegir þættir eða einhver svona félagslegir þættir eru ráðandi sem rökstuðningur. Og það bara á ekki rétt á sér. Börn eiga að fá að velja hvort að þau undirgangast svona aðgerðir og ef að hægt er að bíða, þá að bíða. Þorbjörg telur að orðræða gegn hinsegin fólki eigi ekki upp á pallborðið á Íslandi. Við erum bara á öðrum stað heldur en önnur ríki þar sem að svona orðræða grassirar og þar sem að til dæmis eins og í Bretlandi þar sem að hatursglæpir gegn transfólki hafa aukist mikið. Við ætlum ekki að horfa fram á nýtt slíkt hér. Rarik reiknar með að koma 250 kilometrum af raflínum í jörð áður en vetur gengur í garð. Þar af eru rúmlega 100 kilometrar á Norðurlandi. Stórhluti verkefna er tilkomin vegna óveðursins sem reiði yfir landi í desember í fyrra. Já, það er náttúrulega hérna í Vatnsnesinu sikkur megin. Það var smá bútur hérna í Húsabakka í Skagafirði. Það er Sverfaðardalur, Hörgárdalur báðum megin. Við erum að vinna hérna í Svalbarðsströndinni eða þar við og svo Tjörnesin alltaf sem fór mjög illa, það er allt komið og það er ná meðlaugarslitunni. Rarik rekur stærsta dreifikerfi raforku á Íslandi og er háspennu hluti þess yfir 9000 kílómetra að lengd. Í 30 ár hefur loftlínum verið fækkað markvist, bæði til þess að auka raforku öryggi og til að draga úr sjónmengun, en stefnt er að því að allt kerfið verði komið í jörðu árið 2035. Í óveðrinu sem gekk yfir landið í desember í fyrra fóru línur á Norðurlandi víða illa. 150 rafmagnsstaurar brotnuðu auk þess sem á þriðja tug lína slitnaði. Því var mikil áhersla lögð á uppbyggingu kerfisins á því svæði. Þetta er náttúrulega því að það verður eitthvað svipað eins og var í fyrra að þá verðum við miklu betri stakk búin til að takast á við það. Allt stefnir í að 250 kílómetrar af þriggja fasa jarðstrengjum verði lagðir þetta árið. Stærsti hluti þeirra er á Norðurlandi. 84 kílómetrar voru lagðir vegna sérstaks átaks vegna afleiðinga óveðursins. Af þeim er 21 kílómetra á Melrakkasléttu, 11 á Grenivíkurlínu, 18 kílómetrar í Hörgárdal, 11 í Svarfaðardal, 19 í Vesturópi og 4 kílómetrar hjá Húsabakka í Skagafirði. Þá voru lagðir 44 kílómetrar samkvæmt áður samþykktri áætlun. 15 á Vatnsnesi, 8 í Skagafirði og 21 á vestanverðu Tjörnesi. Kostnaður áætlaður 1,6 milljarðar króna. Af þeim eru 600 milljónir vegna verkefna sem var flýtt. Kerfið ykkar er þá betur í stakk búið til að takast á við svipaðar aðstæður og sköpuðust í desember 2019. Alveg klálega. Náttúra sem hefur glatast eða hætta er á að glatist er í aðalhlutverki á nýrri sýningu í Sláturhúsinu á Egilsstöðum. Enginn veit hvað átt hefur fyrir mist hefur er yfirskrift sýningarinnar. Markmiðið með sýningunni er í rauninni tvennskonar. Það er annars vegar að einfaldlega bara vekja athygli á þeirri stórkostlegu náttúru sem við eigum hérna á Íslandi og hins vegar staði sem að eru í ýmisbúða eyðileggja eða eru í hættu út af virkjunarframkvæmdum. Hérna getum við til dæmis séð fallega mynd sem er núna
af fossin sem heitir Sauðárfoss eða hét og er núna í dag á 150 metra dýpi. Gef þú oss mátt til að geyma þinn fjársjóðum grundir og hjalla. Við vinnum þetta þannig, við vinnum með náttúruverndarsamtökum á hverjum stað fyrir sig. Við komum með þessa grunnsýningu sem við erum með og síðan bætum við því við sem að náttúruverndarsamtökin á hverjum stað eru upptökin þess að þau vilja koma á framfæri. Þetta svæði er svæði sem að er allt komið á kaf núna undir lón og þessar myndir eru allar merktar einnota land. Þessi er á 100 metra dýpi í dag, þessi er á 120 metra dýpi. Þetta eru margar einstæðar og fallegar náttúruperlur sem að enginn á kost á að sjá í dag. Erum við fljóta að gleyma heldur því sem að er horfið? Já, við virðist vera með einhvers konar gullfiskaminni. Snjótróðarar eru yfirleitt notaðir upp til fjalla og þá sérstaklega í skíðabrekkum. Í Mýrdalnum er eitt slíkur hins vegar komin í Akurinn og með nokkrum breytingum er hann orðin að upptökuvél fyrir gullrófur. Já, þessi er bara sjálfgerð. Ég smíðaði þá síðustu fyrir 19 árum og hún var knúin áfram að dráttavél, en þessi er sjálfgerð og drifu öllu hjólum þannig að hún eftir að komast yfir blautara land. Þetta er komið með bara beina línu og beint átak og miklu léttara unit og drífur hellingsvel. Þetta er torfærutæki? Já, við erum eftir að sjá, við erum eftir að fara í blautari garðinn og þá sjáum við hvort að hún drífi betur. Við hérna notum mótor og hús úr snjótróðara, svo bara fullt af járni og rafsuða. Hvernig datt ykkur í huga að bara ta snjótróðara í róu upptökuvél? Já, það er ýmislegt sem að kraumar í höfðinu á manni. það er allt hægt. Já. Nánar verður fjallað bændur, rófur og græjur í Mýrdalnum og margt fleira í landanum í kvöld í sérstökum afmælisþætti en helgina eru 10 ár frá því að landin hóf göngu sína. Og þá að veðri, það verður fremur hæg breytilega átt og skýjað með köflum, norðan gola eða kaldi skýjað mestu en úrkomu lítið á morgun. Fyrir að rigna austan og suðaustan til annað kvöld, hiti verður á bilinu 3-10 stig. En Sigurður Jónsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið. Að loknum íþróttum og það er hún Eva Björk Benediktsdóttir sem er með íþróttirnar í kvöld. Það var nóg að vera í fótboltanum, leiki var í Pepsi Max deild karla og kvenna í dag. Og við sýnum frá fjallahjólreiðakeppni á Esjunni og torfærunni. Við hittum Erik Hamren, þjálfara karla landsliðsins í fótbolta og ræddum við þar umspilsleikinn gegn Rúmeníu og þjálfarastarfið. Og þá ætlum við að renna yfir það sem er helst í þessum fréttatíma. Samkomubann verður hert og neyðarstig almannavarna virkjað á miðnætti vegna útbreiðslu smita í samfélaginu. Smitrakning hefur reynst erfið þar sem fólk sem greinist getur verið tregt til að veita upplýsingar. Kráareigandi spyr hvers vegna veitingastaðir sem selja vín megi hafa opið á meðan barir þurfi að loka. Yfir 30 óbreyttir borgarar hafa fallið í átökum Armena og Asera Nagorno-Karabakh undanfarna viku. Ásakanir morð ganga á víxl. Koma á 250 km af raflínum í jörð áður en vetur gengur í garð. Verkefnin eru mörg afleiðingar óveðursins í desember í fyrra. Næstu fréttir verða sagðir í útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn rúf.is er uppfærður allan sólarhringinn. Við minnum líka á rúf appi þar sem hægt er að horfa á þennan fréttatíma og aðra. Takk fyrir samfylgdina helgina. Verðið sæl.